udah sampai sentuh otomatis dia. Oke, lagi proses guys, kita tunggu. Ini tidak bisa guys, yang lainnya bisa. Kita tunggu prosesnya. Store. Oke, ya. Tunggu keluar slipnya sini. Oke, berhasil guys. Store nih. Oke, store lagi. Saya masukkan pinnya, baru rekening. Oke, tunggu, lagi proses. Lagi menghitung proses. Apakah bisa semua? Tidak bisa guys. Kerut. Harus rapi ya. Oke. Udah. Tutup. Udah.